Nibagira ngu n'obw'enjura. Nawe kwongyera kutugamba ahakuba we expert omuri ekyo, niinyenda tumwakiire atugambire amaziina gye gonyine agahezeyo. Turi nkahi? Turi omu Ibu Farm. Abiine ebyo eki ndikubaasa kugamba. Kandi mwakire Mwami Kasiisi. Mwami Kasiisi good morning. Morning. Live aha TV West turandika orikuramutsya abareebi. Nibanyeta Dokita Innocent Kasiisi kandi Director wa Ibo Mixed Farm. Okay. Itwe itwe turi abahingi ab'ebyeteeraine byona ahabw'okugira ngu nituhinga orutookye, tuhinga tuhinga vegetables narishi vegetables ezitakushushana twine za sukuma wiki, twine ki, twine za spinach, twine enyaanya, cabbage, obutunguru, twine n'obutunda, twine bingi then kandi tugaruka tugiraho n'ebijuma eby'emiyembe n'emicungwa na ovakedo tugaruka kandi nituzaza n'emitumba y'okubyara. Abantu abantu bamwe nibagira ngu bishi nibazizaaza bata ebitookye ka bitagira nsigo kwonka ahabwa tekinologye twine enkora ei turikuzaaza okashanga ngu omu mutumba gumwe waagukuura okaguteeka omu process yaitu ei turikutamu nigukuzaarira obwana nkaaga nari kuhika ahari kikumi. So hati ekyo nagwo n'omurimo ahabw'okuba twine omurimo aha kandi nitugyezaho kureba ngu twashomesa n'abaana baanyu. Twine puroguraamu y'okushomesa eminyeeto haza na munonga hariho eminyeeto ei twine ey'okushomesa kuruga aha myaka 18 kuza aha myaka 35. So na na bariya aba nkashoma narugamu ntaherize nabo nibaija nangwa nitugaruka tugiraho na na replacement ya internships ahabw'okuba noshanga twine abaana ba university ba college ba nkahi kuruga omu universities zoona eziri around ezikushomesa ebya buhingi n'ebya agriculture nabo nituba tubaine aha tubeegyesa ebintu ebiri hands on kandi twineho na n'okuriisa n'ente. Ogwe Dokita Kasisi program nari akashonshoki n'omurimo gwangye omu program ya Simuka Nitushanga honka aha TV West. President Yoweri Kaguta Museveni n'abandi bebembezi hariho eki barikweta 4 acre model nikyo ekiturimu erizooba na munonga iwe oine okwo akataka akakye. Dokita Kasisi twabutsya kumukureeta yangye kutugambira iwe oshemereire kuba nokora ota, otandika ota, beitu n'okutaasya ota, beitu waahinga cabbage okataho doodo, okataho sukuma wiki, okataho embuzi, okataho ente, okataho ki, n'okutaasya ota? Tutandikire ahari Dokita Kasiisi. Webare munonga. So nikirugiirira nabwo waaza kukora ebi barikweta enterprise mix nk'ei turikukora aha na n'abandi ei barikukora nangwa abatukirizeho abu turikwegomba, nooreebeka ngu waahinga ebintu ebiri viable mbwenu ebiine akatare ebirikubaasa kukora ebintu bingi ahabw'okuba Waaza kushanga nka hati ahi twemereire twine sukuma wiki. Sukuma wiki waaza kweshanga noshanga ngu ebinanka amapapa ana mukaaga nigagura shilingi rukumi. Kwonka ekiti kimwe eki nikibaasa kumaraho emyezi mukaaga orikukisoroma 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 oshange kyona kyona kikozire shilingi haihi n'emitwaro ena nari emitwaro etaano. So so oine rukumi. So omu kaanya kakye noobaasa kugira eki waihaho kihango munonga eky'okubaasa kugira esente ezi zakora. Okay yes na cabbage ni nungi ahabw'okuba nazo nizikora kwonka nooteekwa kuzibyara close kugira ngu omu kaanya kakye obyare nyingi ozitemu ekiriisa ahabw'okuba itwe nitukoresa ebya nanka ebi barikweta nanka local manure amasha obumwe kasasiro ebi barikweta compost manure tureeba ngu twazibyara hamwe hamwe zaayera munonga Twasharura kihango then kokuza kureeba aha butunda bwo nibukora ekintu ky'amaani ahakuba obutunda nako akatunda kamwe kabaasa kuba nikakuheereza obutunda buna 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 buri izooba kakamara emyezi eshatu kakemerezamu kagaruka okamara emyezi eshatu orikukagaburira kakaheereza emyezi mbwenu waaza kukasya omu myaka ebiri omu mwaka gumwe ekicweka nari ebiri noshanga akatunda kamwe nako kakukozire esente ezirikuba nizirenga aha mitwaro haihi nka mushanju nari shi ikumi n'ibiri so hati ekyo Nibyo niyo mirimo ei turikukira kugyenda tukabeesingaho tukareba ngu nootamu sente nyingi nootamu sente nkye kwonka oreeba ngu waihamu kingi ahakuba enterprise mix ebimwe nooshanga babimikisinga omu bihingwa ebindi oshanga ngu omukozi orikuza kukora aha byona naakora naakora byona abiheereze kandi nooshanga hati nkaitwe ahabw'okuhingira aha kantu kakye nooshanga ngu Tikikwetaaga kugira ngu obe oine abakozi baingi abo ogu yaatoora oku, ogu yaatoora oku, yaatoora oku kandi na supervision neekwanguhira. So ekyo nikyo kimwe aha bitukukunda, aha biturikunyumiriza aha nkora egi eya enterprise mix. Omwami Kasiisi, na munonga ogwo omurimo wa TVET, naabaasa kwebuuza ahu twemereire eitaka niringana ki kandi ebintu hariho birikwingana ki kandi okwezi kwaza kuhwa nari harvest season yaaza kuhwa nitutaasa ekirikwingana ki omu kaanya aku twemereiremu? Aka akaanya aku twemereiremu ahabw'okuba kari nka triangle niko ni block ei twabyairemu sukuma wiki. Omwo omu sukuma wiki twinemu ebiti 75. Aha biti 75 nk'oku naagamba ngu kimwe kyaba nikibaasa kutuha emitwaro ena kuhitsya aha mitwaro mukaaga omu myezi eshatu, amazima nituba turi omu sente abakubaasa kubarizamu. Kandi kiriyo nikikora then n'ekindi hariho ahu tubyaire doodo. Doodo tukabyaraho entambi haihi mukaaga. Ahari mukaaga. Omuri egyo triangle ei turikugambaho. Doodo nooshara ekiganda kimwe kikuheereza shilingi 2000 aha gate price. Kwonka niinyenda kukugambira ngu. Tushoromire doodo omu mushana gwona omu mushana gwona sente baatuha esente tinkumanya kwonka ekyo ekyo nikyo turikugira ngu ngu at least omuntu noobaasa kuta nootaho ekintu eky'okureba ngu tikikutwara mubazi ahabw'okuba ezi za doodo ziiha tizikwetaaga kugira ngu nooza kuzifuhirira buri izooba buri izooba buri izooba buri izooba nk'oku ki nk'oku abandi bakutiina. Hati kwonka na doodo tikikwetaaga kugira ngu iwe ekikuru waaguma noogishoroma Ekanga kurabya, okagishoroma ekanga kurabya, neeguma neekuha esente, neekuha esente. Kwonka hati obumwe ku orikwebeesinga aha bintu ebi eby'amaani, turugire kusharuura aha enyaanya ahabw'okuba twine twine enyaanya eza hybrid ezirikwera munonga ez'okuteeka aha kiti. Orunyaanya rumwe nibaasa nituzaho oshanga nooshoromaho enyaanya mukaaga, enyaanya mukaaga buri shoroma enyaanya mukaaga buri shoroma. Tushoromire enyaanya haihi emyezi ena, ezo ezo oshanga nayo neekwata ahabw'okuba eki turikwenda, itwe nitwenda ngu at least productivity mbwenu buri kihingwa eki orakore kibe nikiba kimwe kibaase kuba nikikuhereza emitwaro ena kuhitsya aha mitwaro 15, emitwaro 16 oshange ngu at least ekihingwa kimwe kibaasa kukuhereza esente ezikubaasa kuba niziruga aha mbuzi yoona. Hati ekyo nikyo ekyo nikyo turikuba niturwanirira nk'abahingi kandi nikyo turikushaba ngu abahingi batemu amaani at least bebesinge ahari ebyo hariho orikwenda kungira ati bishi kandi akatare koona okay kwonka akatare Naitwe tukeeyiniire. Ahabw'okuba eki orikureeberaho hati nkaitwe aha twine abaana ab'okubirya ahabw'okuba twaba twine abaana 500 ab'okwija kusitiiringiraho, ebyo byonka nitubanza tubibaheereza babiteeka omu ki? Omu vegetables zaabo. Bi reducinga aha bihimba ebi twakubaire nituteeka. Kwonka kandi twineho na n'akatare kaitu ka Bwizibwera, twineho na n'abambarara ab'okwija aha bakaba nibatushaba abu turikusapurayinga haihi buri izooba, buri izooba, buri izooba, buri izooba, buri izooba kwonka kureba ngu at least twabaheereza ebi barikwenda byona. Omu TV West amazina Ssenyomo Gideon turi nkaye turora Nyamahembe nkaye ahari Ibo Farm twine oha twine Dokita Kasisi ogu expert omu bikwatine n'okuhinga na munonga omu kanya kakye egi yayegyeta twaba tubare omu kibaro egi nenganda ki ni futi Ezi ni triangle kwonka ziri aha mitazi mushanju ahari itaano just kwonka eri mushanju itaano ahabw'okuba ni ka triangle ku kari kwonka karimu obuti bwaitu oburikurenga 76. Mbwenu omuntu yaaba nabara ekiro.